Вот, надо музыкаль коймай хит-парадының олы барушесы мен Гүлнәр Сафәрова. Алмаз Гайфуллин бүйек ватан соғышында қатнашқан бабасы турында нелер сөйлей. Раяз Фасықов сапер бабасының таланты көшкен ме? Алина Сафиуллинның бабасы 14 тапқыр тұтқынлықтан қашқан. Жершейн Дива Ленинград блокадасы турындағы фильмдарны еламыше қорай алмай. Бу аднада музыкаль қоймақ бүйек жеңуге бағышлана. Программаның спонсоры ООО М-Групп, УЗДО Қазан автосалоны, Аметьев магистрали 9. Матизма, әлі Нексиямы? Сойлабаларға әр шат бола. УЗДО Қазанда. Көп, бик көп деолар. УЗДО Қазан автосалонында. Сур сервис үзәгі шәп білгішлер, бүтін түсілер кейін ассортимент. УЗДО Қазан, Аметьев магистрали 9-ші үйірт.